umugwi w'abarorerezi bo mu muryango wa Afrika y'ubuseruko mu matora yabaye mu gihugu ca Uganda bakoze ico gikorwa bashigikiwe n'ubunyamabanga bw'umuryango wa Afrika y'ubuseruko. Umukuru wo mugwi Domitien Ndayizeye yabivuze kuri wa gatanu aho yariko ashikiriza icegeranyo umunyamabanga mukuru wo muryango Libera Mfumukeko. Uyahoze arongoye Burundi yagize n'ico avuga kubiyamirije ivyavuye muri ayo matora. Nobabwira yuko amatora yabaye ku mugaragaro. Nukuri nta hantu na hamwe numvise hari umuntu yakubiswe umunsi w'amatora. Nta hantu na hamwe numvise ngo barivye ijwi. Ni ibintu baharura gutya ntanguye kubabwira ukuntu baharuye amajwi mwokumigwa. Nico gituma rero na jewe natinya kubwira ibihugu bigize irishira hamwe cy'ibihugu byo mu buseruko bwa Afrika yuko intumbero yo gukorera habona yo guhiganwa neza niyo guharura neza tubifatiye ku Buganda ntibyoba bibi. Iyo umaze guhitamwo abagutwara batwara abo bari kumwe nabo batari kumwe. Bisigura rero yuko jewe niba nariko niyumvira yuko nja hariya ariko abanyagihugu bakabatoye yuko dufatiye inzira kiza ngomba guhindura ngafata iyo nzira abanyagihugu batoye. Iyo rero ufashe ingendo yuko ucubandanya hahandi hawe ico gihe ucuhura n'inzego za leta. Ivyo rero ndabivuga kuvyerekeye aka kantu karavuzwe cyane hariya. Karavuzwe cyane aho bavuga bati abantu kwicara mu kivunga muri benshi muri bihe by'amatora bimwe twakora ngaho hariya baravyanze bavuze ati ndamajana 2 ukazana 1000 baragufata. Nivyo ndazi yuko nkujya munsi w'amatora hari abantu narumvise ngaho ariko baravuga ngo Kampala ngo byayangaye ngo abantu ngo bariko barakubitwa. Nukuri naciye mfata imodoka ndazunguruka Kampala amasaha 3 nta nahantu na hamwe bariko barajya umuntu gwara. Icakora abasirikare bari hirya no hino. Ivyo nibisanzwe nyuma y'amatora kuko iyo utwara igihugu ugomba gufata ingingo zose zituma umutekano ugumaho. Niko gihugu gitwagwa muri anarchy. Aho rero niho habaye ingendo yatumye haba bene utwo tugorane ariko babitahuye vuba. Amatora yabaye mu gihugu c'Ubuganda mu kwezi kwa mbere akaba yatumye hongera kwizegwa President Yoweri Kaguta Museveni kurongora ico gihugu.